borok mani. Mo 7:30 o nukha ko. Ang nogo phaimani ma bisina o, abo ko hao kwlaijak. Hwnkhe ang saimaya bini bokhorok dukhu manjak nukya je, bini bokhorok dukhu manjak tangwi ni je ta. Hwnkhe feeling naikha. Tangwi sagori kwrwi tamkhe thwi tongkha hinwi ang sochakha. Sochani balna nai, bamwi tisa phuru khe oro thwina ang. Oro thwina ang khe ang saimankha, ei mo kisa se durbol wngkha. Hwnkhe aphuru khe mokolo aswk wngya kho, tini phung ai khe hwnkhe omo mokolo borok kholopjagwi thangkha. Hwnkhe ang a chwlano no thangwi loge loge no bisna o bere rwkha, loge loge no a chwlano thangwi nai dara khlaio emne thangwi nai twi phaikha. Tam khai kwlangkha nwng. Hwnkhe kaiki khoroksa tongo, ang kaikino bo aphuru twi phaikha. Hwnkhe mani to condition pura hamya. Bo chwla bo tam khlai bo nini amano? Ko dara no kwlaio parani, sini gusti kaisa no. Mano bo torture da khaikha, tam khaikha, ang to mokol bai nukliya, torture khai kwlangkha. Mani je bokhorok khaimya, exactly pura bokhorok khaimya. Abo nugwi ang nervous wngwi thangkha. Obo wngwi thangkha ta ang. Kun pal maliya, kun khaina kwrwi. Mung tamo asalani? Biroy Debbarma. Bo kami tong? Chwng Borkuni. Nwng bo Borkuni, bo Borkuni. Nini ma tamo belai serious da? Belai no. Aboni bagwi no tao GB refer khaina nai tong. Ta bo hospital o norok? Bisramganj. Nini amani mung tamo? Kartik Kanya Debbarma. Nini mung? Birmohan Debbarma. Nwng bini bwsa tana na? Bini bwsa kwchar ang. Emne gothona hwnkha hwnkhe, mane koitani gothona abo? Emne khe mo evening time ni 6 close wngkha, ang nogo waisa phaikha, nogo waisa phaimani pore tei waisa phaiphikha. Mobile nana hwnwi phaikha ang. Mobile nana phaimani, mobile charge rwna thangkha, aboni pore khe ang 8 close rogo haphaikha na nogo, 8 close o haphaimani pura condition, pura ani mani condition pura hamya. Miya horni gothona na? Thik ase.